Ebi n'ebindi, Honarebo Mwine Mpaka abigambire obu abaire nagabira abatuura b'ebyaro bitari bimwe na bimwe enkoko omu maka gye omuri Kakoba Mbarara. Abantu nibazikwata kubi kwonka eki turikubareetera nitwenda nituba nitwenda kubanza twabashomesa nk'oku bakuzigyema, nk'oku zishemereire kuba nizirya n'ekika ky'enkoko ezi baatwara. Ehururu egi kwiha netandikaho omuri Mbarara City South, enkoko zirikwingana 66 nizo zagabirwe abatuura kandi abandi baatandikire kuziganyirwamu. Twashutama twareeba eki turikubaasa kuha abantu na munonga omu site, abantu tibaine eitaka ry'okuriisizamu ente aha omu site ahagati shana aba Nyakaiju tibaine eitaka ry'okuriisizaho embuzi. Twatandika purojekiti y'enkoko, twagaba enkoko, so far tugabire enkoko 60,000. Hoona reeba eki tutakurwanira n'abantu aba, waareeba orurengo rw'abantu abakutujuma, Waajumiirana n'omugwiraro, naiwe noobakweta omugwiraro. Kuri noogira ngu ninjumwa abahuriire nyowe kuri naabatiire, tikuremwa muntu. Nimumanya omu puroguraamu za nrm ekyo nakyo kirimu eky'okubinga obworo. N'ahabw'ekyo niteekwa kumwebaza munonga MP webare kugira omutima gw'okushakira abantu baawe. Honarebo Mwine Mpaka nayongyera ajumirira abo abarikumugambaho ebigambo by'obufuukuure arikugira ngu nabo bakore ebyabo bireebwe. Timukubuhurira? Omuntu naaza aha rediyo riyare, bo nk'abeebembezi bo bakozireho ki? Ezi ka ni sente zangye z'okuyamba abantu. Obu oza aha rediyo okanjuma iwe okozireho ki? Omugandi, omuny'eishengyerokazi wa Kyenjojo nayenda abazaire bongyere amaani omu baana baabo. Ogu abaire naayirukangirira eishomero rya Rwenteichi Model Primary School omuri Kyenjojo Town Council, Kyenjojo District. Gunu nigwo mulimo gwa gavumenti ogwekozire omu masomero gaitu. Abasomesa ebasaswire, ebyokukozesa mu masomero ebitekeremu, entebe bazibahaire. Eishomero eri riine abaana 785 n'abashomesa mwenda, kwonka aba tibaine kamina, aho Honarebo Faith niho aihiriire akabashagika n'emitwaro 50 okwombeka kamina y'abashomesa atyo akaheereza n'abaana ebitabo. Abaana boona bahikire, abaana boona bahikire, bahikire mu grade ya kabiri neya kasatu busaho anyakugwire aa itwe nitugonza grade yokubanza eyakabiri webale eyakasatu webale baitu eyakasatu webale muno. Abegesa titwine h'okuraara, itwena nituraara mu tawuni oku baitu tutandika twapangisa mu Kisenyi haliyo a lot of noise, titwine staff house. Then obu tukurora abaana nibakanya buli kiro, ka tutaine na desks kumara, weza abazaire nimbiya. Twine twine ei twifwaho habe kasinga ogirozire ntusaba kutukwatiraho abazaire baremereirweho. Nimurora amaizi, iziba eri abaana baguretaho, ifo tiri rirungi, hanyuma n'abasomesa baitu boona n'amaizi goona niturugeyo baitu tigarukutumara. Ndi Nelson Turyamuhimbisa hamwe na Daniel Bingana.